Viv andeor de nou lidantite an Zezi, se viv enn mansonz. Mo krwar mo bizin repet sa se matin. Viv andeor de nou lidantite an Zezi, se viv enn mansonz. Kan to pe regard dan le mirwar de la parol de Dieu, seki to pe bizin trouve, se ki to ena tre to papa. La parol de Dieu dir nou koumsa, ki nou pa trouv dan sa mirwar la nou ansien natir. Nou pa trouv, ebien, nou bann febles. Nou pa trouv, ebien, akizasion ki lennmi souvan, ebien, li prozete kont nou. Nou trouv, ebien, noumem kom nouvel kreatir. Kan nou regard dan la parol de Dieu, ki e le mirwar, nou trouv ki, selon Efezien le sapit 1er, le verse 3, li dir ki nou beni. Efezien le sapit 1er, le verse 4, li dir nou swazi. Romin le sapit 8, le verse 11, li dir nou koumsa ki le Sint-Espri demeure an mwa. Dan Romin le sapit 8, le verse 17, li dir nou koumsa ki nou eritie e koeritie. Romin le sapit 8, le verse 37, li dir nou koumsa ki nou plis ke vinker. Romin le sapit 3, le verse 22, li dir ki nou lazistis de Dieu. 1 Korintien 2,16 dir ki nou ena lintelizans de Kris. Ezai 41,10 dir nou koumsa, ebien, ne crains rien, je suis avec toi, et ne promène pas de regard inquiet, car je suis ton Dieu, je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. E se sa ki sa mirwar la li montre nou. Mo kontigne e mo regard le refle ki sa mirwar la montre mwa e montre twa se matin. Seki li dir dan 1 Zan le sapit 5, le verse 4, ki to viktoriez. Dan Kolosien le sapit 2, le verse 10, li dir, ebien, ki to finn et fer, to finn et restore e ki to konple. Dan 1 Pier le sapit 2, le verse 24, li dir koumsa, ki to finn et geri dan le meurtrissure du Seigneur Jésus. Dan 2 Korintien le sapit 3, le verse 12, li dir ki to kouraze, to vreman ena laardies. Dan Zan le sapit 3, le sapit 8, le verse 36, li dir ki nou lib, parski Kris inn afransi nou. Matie le sapit 5, le verse 14, ebien, li dir ki nou lalimier di mond. An sitan se verse, se sa refle la ki nou bizin trouv nou. Dan Galat 5, 22, li dir koumsa, nou ena le karakteristik de nou papa, nou ena le tre de nou papa, ki rezim an le frwi de Lespri. Kan nou pe regard dan sa mirwar la, selon 1 Zan le sapit 3, le verse 1er, nou bizin trouv le refle, ebien, ki nou so zanfan. Dan 1 Korintien 3, 9, li dir nou koumsa, nou bann ouvriye, e an dot mo, nou bann partner, ebien, du Seigneur, nou bann partner avek le Seigneur. Sa refle ki sa mirwar de la parol de Dieu bizin donn nou la, se dan 2 Korintien 5, 20, kot la nou trouv noumem anbasader. Dan Efezien le sapit 2, le verse 10, noumem, nou le chef-d'œuvre de notre Créateur, de notre Dieu. Dan Zan le sapit 15, le verse 15, li dir nou koumsa, nous sommes son ami. Dan Zeremi 31, le verse 3, li dir, nous sommes les bien-aimés de Dieu. Dan Sofoni le sapit 3, le verse 17, li dir ki li fer de nou sa pli grande joie. Dan 2 Pier 1, 3, li dir nou koumsa, ki sa divine puissance nous a donné tout ce qui contribue à la vie, eh bien, et à la piété. Peuple de Dieu, le reflet de la parole de Dieu, eh bien, se sa ki li bizin montre nou. Li pa pou montre nou autre chose. E nou, petet, ziska prezan, nou finn, eh bien, sinpleman pans ki le reflet ki nou trouve, li pe montre nou zis nou bann erer, zis seki pa korek avek nou vizaz.